Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа иазалху ахыбраҟны аарыцқьарақәа ирылагеит. Ҳреспубликаҿы апальмақәа ирԥырхагоу ахәаҷа цәырҵит, ирҳәои аекологцәа? Аԥсны Жәлар Џьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ранацәеи рыҳәсеибацәеи агәыҳалалратә уаххьа рзымҩаԥган. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитика азҵаатәқәа рзы. Аизара атема хадақәа ируакын жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза Аҟәа ашьақәыргылара, абылтәы аџьармыкьаҿы аҭагылазаашьа, иара убас абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Афымцамчи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба Аслан Бжьаниа изеиҭеиҳәеит аҳаирбаӷәазаҿы ахыбрақәа аус рыдулара шцо. Иаарласны Аԥсныҟа иаараны иҟоуп аргыларатә техникеи аусзуҩцәеи. Абылтәы аџьармыкьаҿы аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы ахада анапынҵақәа риҭеит. Аилацәажәараҿы хра злоу зҵаарын абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиаразы Аԥсны Ахада ипрограмма. Аҵара аминистр Инал Габлиа иаликааит азеиԥшҵара иурҭақәа мругала реиқәыршәара аплан. Цәыббрамза нҵәаанӡа аҳауа цқьаҿы рҽазыҟарҵаразы ашколқәа реиҳарак аспорт инвентарьла еиқәыршәахоит. Аслан Бжьаниа Инал Габлиа анапынҵа ииҭеит ари азҵаара хаҭала дахылаԥшразы. Имҩаԥысит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь диижьҭеи 75 шықәса азгәаҭара иазкны аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Уи мҩаԥигеит ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Акультура аминистрра анапы ианҵоуп аиубилеи ашҟа ааԥхьаратә билеҭқәеи агәырӷьаратә еилатәара асценарии Аԥсуа театр афоие аҿы афотоцәыргақәҵеи реиҿкаара. Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара амш азы анаука-практикатә конференциа амҩаԥгара азгәаҭоуп. Уи иазкуп Сергеи Багаԥшь амилаҭ хақәиҭратә қәԥареи аҳәынҭқарратә ргылареи атәыла ахьыԥшымра азхаҵареи рус аҿы иааникыло ароль. Аԥсуа ркаҩ ду, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса азгәаҭара иазку ауснагӡатәқәа рыплан шьақәырӷәӷәоуп. Урҭ хацыркхоит жәабранмза 21 рзы Аҟәа ибаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Иара абраҟа иазгәаҭоуп амитинг амҩаԥгара. 13 сааҭ рзы Гәлиа илитература мемориалтә музеи аҟны иҟалоит агәаларшәагатә хәылԥазы. Убри аамҭазы 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы имҩаԥысуеит аусмҩаԥгатә «Аԥсы ҭоуп, сара схәышҭаара» захьӡу. 14 сааҭ рзы Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы еиҿкаахоит афестиваль. Уи шьақәгылоуп аҳҭнықалақь абжьаратә школқәа рсахьаркыратә композициақәа рыла. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Заур Зарандиа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә ҳамҭа ҳаракы дыԥсахеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан илагала ӷәӷәа азы, ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаара активла иалахәразы. Аԥсны Афырхаҵа Мрагыларатәи афронт Мыркәылатәи абаталион аиҳабы, Тамшьтәи адесанттә баталион акомандир Заур Зарандиа 75 шықәса ихыҵит. Жәларбжьаратәи ахәҳахәҭратә корпорациа «Мангенбон» адиректор хада Июн Гук Нам зхадараҿы дыҟаз аделегациа идикылеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Акорпорациа ахырхарҭа хадақәа иреиуоуп фатәыла ахәаахәҭра, IT технологиақәа, амедицинеи амшынтә аалыҵқәа аус рыдулареи, афатә ааглыхреи, абанктә усхкеи атуризм рхырхарҭақәа ирылацәажәеит. Аҟәеи Пхениани ахәаахәҭратә хаҭарнакрақәа раартразы алшарақәа азгәарҭеит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аусура нап аркуп. Амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа иазалху ахыбраҟны арыцқьарақәа ирылагеит. Уажәазы акәша-мыкәшеи аҩныҵҟеи агәам ықәыргоит. Анаҩс апроект инақәыршәаны аҩбатәи аихагыла аҟны х-уадак еиҭашьақәдыргылоит. Иахьатәи аусурақәа рцашьа Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿ. Аҟәа ақалақь Пушкин имҩаду аҿы иҟоу ижәытәӡатәиу аргылара амилаҭтә сахьатә галереиа иаҭан акыр шықәсқәа раԥхьа. Аха уи еиҭашьақәыргыланы уахь аиасра иахьа уажәраанӡа изалымшеит. Акзаҵәык, актәи аҩбатәи аихагылақәа рыбжьара иқәырҭәаны иҟаҵан, иара убас иԥсахын ахыб. Уажәазы ахыбра аԥсы аҭаҵаразы аусурақәа хацыркуп, акәша-мыкәша, аҩныҵҟа уҳәа арыцқьаратә усурақәа ирҿуижьҭеи уажәшьҭа ԥшьымшуп. Ижәбар акәын раԥхьаӡа ҳанааи ара узыҩнало иҟаӡамызт, актәи етаж уныҟәогьы иҟаӡамызт. Убрысҟак убра амусор еизыргаз. Абри зегьы снапыла ара аусуцәа иҩноуп, ижәбоит, 10-ҩык раҟара иҩноуп. Абри сабша-мҽыша, абри актәи нас иалгоит шьҭа, егьрыгым. Егьысгьы нас акәша-мыкәша арахь еилажьыз рацәан. Абетонума, егьыс амусорума, абра икарыжьуан. Убригьы зегьы, нас, зегьыҵәҟьа ҳзықәымгаӡеит, аха даҽа ҩымшҟа ҳҭахуп атехникала аусура. Нас ишәасҳәо уаҳа, абри, абыржә ҳахгылоу абри апол. Абри 2004 шықәсазы иҟаҳҵеит. Абасгьы иааҳҵар ҳҭахын абра хыхь. Аха усҟан аконструкторцәа ирымуит, абри аҩны жәытәуп, иандыргылоз акыр ҵуеит, шәышықәса ианарзынаԥшуа, абри афундамент изымчҳар ҟалоит рҳәан, абри ирымуит уажәы. Уажәы иахьа абри ҿыцны иҟаҵатәуп, абри аҭонӡагьы аамхны, нас аклетка арматурна иаҭаны. Абра хыхьынтә аӡәы абра дызлымбаауа абарҭ, нас акартинақәа убра иахау. Ҳәарада, ахыбра зегьы уажәы аиҭашьақәыргыларазы аҳәынҭқарра алшара амам, аха актәи аетап аҿы иазгәаҭоуп аҩбатәи аихагыла аҟны ҩба-хԥа уада рыҟаҵара. Уажәазы арыцқьаратә усурақәа инарываргыланы апроект ашьақәыргылара иаҿуп. Уажә ҳамч зықәхо абри актәи аетап ҳәа ҳҳәозар, абыржә ҳахьгылоу, нас абанҭ ҩба-хԥа помещение ыҟоуп, анахьгьы абри рзыҟаҳҵар ҳҭахуп. 24 метра аҭбаара амоуп, аура 12 метра амоуп. Нас ари зегьы, сыздыруам, ҳшеибархо ари аԥенџьырқәа зегьы аакәыршаны, актәи аихагылагьы аҩбатәи зегьы ҟаҵатәуп. Абри ахыбгьы ҳа ҳауп иҟазҵаз, уигьы ихаланы игәаҭатәуп. Уи аахижьҭеи иҵоу 20 шықәса ҵуеит. Уигьы шыҟоу гәаҳҭароуп. Анахь снаскьаны игәасҭахьеит, ус ибзианы иҟоуп, аха уаагьы ҳхалароуп, игәаҳҭароуп, ҳнапы ҳаркыроуп. Абри апроектно-сметная документациа ааҟаҵаны, аекспертиза аахысны, нас аԥара ҳзоурыжьуеит, ҳалагоит аусурақәа. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны. Урҭ нарыгӡоит аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны ргылара» аусзуҩцәа. Иҳәатәуп араҟа дшыҟало аҷаԥшьаҩ. Иара убас иаԥҵахоит амца акралмыршаразы ашәарҭадара. Аҩбатәи аихагыла алхын, избанзар актәи аҟны аҳауа ацәаакыра рацәоуп. Избанзар инаганы аусумҭа аанужьыр, мызкгьы ҩымзгьы изнеиӡом, аԥхасҭахара иалагоит. Уи аԥхьаҵәҟьа ула иабаӡом, аха нас иумбар ҟалаӡом абри, акәыкәбаа еиԥш ула иамбо ассақәа акоуп, убарҭ бжьалоит, абни иахьыԥыҷҷаз, иахьԥыҷҷаз шәыгақәа ус ирдыруеит дара, ҷара кракелиор ҳәа ишьҭоуп, убарҭ рҟын. Аҟынтәи ареставраторцәа иҟазгьы, ҳаргьы ҳхы ахьалаҳҵаз иазеиӷьуп ҳәа иԥхьаӡоуп аҳауа еилазаара азыҳәангьы, дара русумҭақәа реиқәырхаразы аҩбатәи аихагыла. Еиҭашьақәдыргыло ах-уадак рҟны иҟалоит иеиқәхаз аусумҭақәа рыҵәахырҭа. Ареставраторцәа аус ахьыруло аҭыԥ, иара убас амилаҭтә галереиа аусзуҩцәа рҭыԥгьы. Ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара макьана иҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам ҳәа азгәеиҭеит Сурам Сақаниа. 60 усумҭа аконсервациа ҳәа зышьҭоу иҟарҵаз, асасцәа иааз ареставраторцәа, урҭ ицәыргатәу, избанзар ақьаадқәа рықәырҷабуп, ашәыгақәа адмышәшәарц азыҳәан, ашәыгақәа мчырц азыҳәан, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, усҟан ӡи-мци ирылҵыз ауп азыҳәан иԥхасҭахон. Егьыс иаанхаз, ушьҭа хәыҷы-хәыҷла раҟаҵара, ҳа ҳтәқәа рымч ақәхар ҟалоит, нас аԥхын иаҳзаауеит, сеидра аӡәык, ҩыџьак, хҩык уаанӡагьы иаар ҟалоит, агәаҳәарақәа змақәоу, иахьынхо, аус зларуша амаругақәа ҳзеиқәыршәар, уи хәыҷык ауадаҩрақәа ацымкәа еиқәыршәар, ахазы иакуп, убри аҭыԥ аҿы иманшәалоуп. Агалереиа иазалху аҭыԥ зегь рыла иманшәалоуп. Уи ахьыҟоу амҩаду аҿы иҟоуп ашьхаруаа рышкол, аԥсуа драматә театр, ауаа раамҭа ахьырхыргаша егьырҭ аҭыԥқәа. Абарҭ акультуратә хәышҭаарақәа ирыцлар алшоит даҽакгьы, амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа. Аԥшьацәа ирымҩатәны уа амузеи ааигәоуп, уа атеатр ааигәоуп, уа амшын аҟәара ааигәоуп, уа изҳаз еиԥш, абарҭ зегьы маншәалоуп азыҳәаноуп Владислав Григори-иԥа Арӡынба убри аҭыԥ аҟын иақәкны, иаанкыланы адгьыл зыҟаиҵаз, изҳаиҭаз. Иахьаз иеиқәхаз аусумҭақәа рхыԥхьаӡара 150 рҟынӡа инаӡоит. Дара ҵәахуп амилаҭтә библиотека аҟны. Уаҟа иҟазаауеит хыхь зыӡбахә ҳәоу ахыбра аҟны иазалырхыз ауадақәа еиҭашьақәдыргылаанӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Даҽа мшык ӡыда Аҟәа Имам Шамиль имҩаду аҿы иҵоу аӡымҩангага ахәҭак аиԥшьырҭа ахьеиҿҟьаз иахҟьаны, ақалақьи аҳабла ҿыци ажәытә ҳаблеи аҳаракырақәеи руааԥсыра ӡыда иаанхеит. Ари аҭыԥ аҿы аусурақәа рымҩаԥысшьа ирыҵоу ауадаҩрақәа ҳкорреспондентцәа рыблала ирбеит. Ӡыда башоуп, шьыжьы инаркны ақалақь уаа ӡыржәтәӡа иаанхар акәхеит. Аӡы аанкылахоит ҳәа Аҟәатәи аӡыршьҭра иҟанаҵахьаз алаҳәара иахьӡаны иҟалеит аӡы ауха инызкылаз. Зынӡа измаҳац уаха асааҭ 11-нӡа иааԥшыр акәхоит. Избанзар, Аҟәа Имам Шамил имҩаду аҿы иҵоу аӡымҩангага ахәҭак аиԥшьырҭа иаҿҟьеит. Атруба хыҵәиуа отвод ҳашьҭоуп, убри отвод иамҟьазаарын иацы, абра ҳаан игәаҳарҭан, аӡы нын. Анасосқәа аанаҳкылт. Мни апластик убас иҟоуп абра, аиха еилхзар, мни атруба, уи асҟаара аӡы ақалақь иаанаҳамкыргьы ҟаларын. Аха ари апластик аӡы ааир, хәҷык аӡы ааиргьы иузҷаԥӡом, убас атехнологиа ауп иара. Убри азын ҳаӡы аанаҳамкылар ԥсыхәа ҳмоуӡеит, иаанкыланы абра аремонт ҳаҿуп. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аӡымҩангага ахәҭак аус адуларазы цәыкәбарк аӡы ҭамкәа ирбатәуп. Зынӡа ааигәоуп Имам Шамил имҩаду аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анымҩаԥгаз. Ари аҭыԥ аҿы иҵоу аӡымҩангага хадаҟынтәи аихшаратә ӡымҩангагақәа цоит. Урҭ рыбжа ҿыцны еиҭашьақәдыргылахьеит. Иахьазы аус здыруло аӡымҩангага ахәҭак 10 шықәса раԥхьа иԥсахыз ауп. Иара аусура амацара иҟоу, аус амацара 2-ҟа сааҭ роуп. Иаарыцқьан, иаахҵәаны аӡы ҳԥырхагамхар, амни аӡы ишаауа иҳзааӡаӡом. Уаагьы амаругақәа ҳхы иахарҳәоит, егьиуеит, уа шарикқәак рыџьны иҭаҳартәоит, егьиуеит, аха уи нас амни аӡә иаауа зеиԥшроу еиԥш, ирацәаны иаауа ани ашарикгьы ахәом, акыкгьы ахәом. Абри амҩаҟны ара 500 миллиметр аҟара шьҭоуп апластик. 300 миллиметр иаау даҽак шьҭоуп абра. Абра ҩахәтәы ҳашьҭахьала даҽа 300 миллиметр аҟара аауеит. Абра, нас абыржә иԥжәаз, уигьы 300 миллиметр иҟоуп, уи абри разводящий ҳәа ҳашьҭоуп, нас абри арезервуарқәа ааны еизганы иоуҳашьҭуа, абри Имам Шамил абас ианылон ицоит лахьхьынӡа, нас ақалақь аҟны, абарҭ аперекрестокқәа рҟны, амҩа хадақәа ахьыҟоу, убра абас аӡы амҩақәа ирнылоит, нас адавление шьҭнахразын ҳәа. Аҟәатәи аӡыршьҭра имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыхҟьаны ақалақь аҩныҵҟеи аҳабла ҿыци ажәытә ҳаблеи рҿы аӡы рымаӡам. Амш ирнаҭар, уаха асааҭ 11-нӡа ақалақь уаа ӡыла еиқәыршәахар алшоит. Нала Чхинџьариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааԥынра ааигәахацыԥхьаӡа аԥсабараҿ еиуеиԥшым ахәаҷа маҷқәа цәырҵуа иалагоит. Урҭ раԥыхразы аҵиаақәа ирықәнаго ахәшәқәа рықәҭәатәуп. Убас уажәы ҳреспубликаҿы апальмақәа ирԥырхагоу ахәаҷа хк цәырҵит. Аиҳаракгьы дара алкаауп Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Хәышықәса иреиҳауп апальмақәа зфо ахәаҷа Аԥсны иқәнагалеижьҭеи, уи аахыс аҵлақәа аамҭа-аамҭала рыхәышәтәра иаҿуп, иҟоуп зеиқәырхара алымшазгьы. Иахьазы аҭагылазаашьа зынӡа иуадаҩуп ҳәа аҳәара иашам, иҟоуп раионқәак ари ахәаҷа хкы иахьамҽханакыз. Ҳреспубликаҿы имҩаԥго аусхкқәа ирыбзоураны, иахәҭоу апестицидқәа адгаланы, Аҟәа ақалақь аҿы, насгьы ареспублика зегьы аҿы алҵшәа бзиа аадырԥшит. Аха ара иаҭахуп асистема. Асистема уи есышықәса аԥхарра анышьақәгылалак, 17-18 градус мышкы, среднесуточный ҳәа изырҳәо, убысҟан иалагатәуп. Аԥсны ирызҳауеит 18 хкы инарзынаԥшуа апальмақәа. Дара еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсныҟа иааган. Аекологцәа ражәақәа рыла, аҵлақәа аԥхасҭа рызҭо абжа ҟаԥшьы цәырымҵырц азы иахәҭоу ахәшәқәа рыла еиқәыршәоуп. Иахьазы Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы апальмақәа аԥырхага рызҭо абжы рацәахеит. Аҭагылазаашьа зеиԥшроу рбарц аекологцәа аҭыԥ аҿы аус руеит, ахәышәтәрақәагьы мҩаԥыргоит. Аҟәа аҩныҵҟа акәзар, ари ахәаҷа хкы алкааӡам. Аҟәа ақалақь аҿы иаҳҳәозар, иамоуп аспецтехника ҳәа изышьҭоу. Убри рхы иархәаны, абар, 1000 инарыцны апальмақәа есышықәса ирхәышәтәуеит. Убри аҟынтә Аҟәа ақалақь аҿы аҭагылазаашьа даара ишьахәуп ҳәа назысыԥхьаӡоит сара, избанзар, раԥхьаӡа иара анцәырҵ, аҭагылазаашьа убриаҟара иуадаҩын, 18 пальма хкы ԥаҳамҟарада ԥсыхәа амуит. Уиижьҭеи, нас, уажәы есынтәи ашықәс азыҳәан иаҳҳәозар, пальмакгьы ԥаҳамҟаӡацт. Ну, аганахьала иҭызҵаауа, иқәдыргылоу аловушкақәа ҳәа, убра еизнагоит даараӡа ирацәаны. Ара Аҟәа иқәгылоуп аха уа изнагаӡом, избанзар, ара ахылаԥшра ыҟоуп, ара имҩаԥырго аусхкқәа аус ауеит, ажәакала. Гагреи Афони рзыҳәан ус ҳазҳәаӡом, убри аҟынтә рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, иаҭаху ахәшә ҳамоуп, инахәҭоу, нас аҽеимадарақәа ҳамоуп, инахәҭоу аамҭазы имҩаԥыргаларц иахәҭоу ахәшәтәра. Иҳәатәуп апальмақәа рчымазара ахьалкаахаз араионқәа хәыда-ԥсада ишеиқәыршәахо ахәшәқәа рыла, анаҩс атехника ҷыдала апальмақәа ирықәҭәахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 32-ҩык Аԥсны жәлар Џьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ранацәеи рыҳәсеибацәеи агәыҳалалратә уаххьа рзымҩаԥган. Дара зегьы апроект «Аԥсшьаразы азин» иалахәыз роуп. 2023-тәи ашықәс азы акультура гәыҳалалратә фонд «Кьараза» еиҿнакааит. Апроект аҳәынҭқарра аҟынтәи афинанстә цхыраара аиуеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Згәы лаӷырӡыла иҭәу, аибашьра зыԥсҭазаара руадаҩыз 30-ҩык аҳәса ргәалаҟазаара ашьҭыхразы аԥсшьара мшқәа раан агәыҳалалратә уаххьа рзеиҿкаан. Уи апроект «Аԥсшьаразы азин» аҳәаақәа ирҭагӡаноуп ишымҩаԥысыз. Апроект «Аԥсшьаразы азин» ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтә иҭахаз аибашьцәа ранацәеи рыҳәсеибацәеи 30-ҩык еиднакылеит. 2023-тәи ашықәсазы ф-гәыԥк еиҿкаан, дара ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡаррақәа ирҭаанырбареи аԥсшьаразы алшарақәеи рзаԥҵан. Убас Пицунда асанатории Самшитовая рощаҿы иҟан. Абра сынхоит, Аԥсынтәыла ахаан сымцаӡацызт, аиаша шәасҳәап. Даара иаҳгәаԥхеит, аҳақьымцәа апату ҳақәырҵеит, ҳарбеит, зегьы ҳзыҟарҵон, процедурас иҟоу амедицина иаҵанакуа. Нас аҵыхәтәан Риҵа ҳаргеит, убригьы ҳгәаԥхеит даараӡа. Ари зегь џьабаауп, ари зегь баша мала кашәаӡом ус, аха изгәыӷьуагьы рацәаӡам. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит абри зегь ҟазҵо. Ҳаргәалашәоит, убри ҳа ҳзы даараӡа, даараӡа акраҵанакуеит. Ааԥхьара ҳарҭеит, Пицунда ҳаҟан. Уа апроцедурақәа иаҳҭахыз, ҳаԥсы ҳшьеит, агәеизҳара ҳауит, ҳгәы еиҵыҵит даара акырӡа. Абас. Иҭабуп идуӡӡаны зегьы. Ҿыц ҳаизыргеит, убригьы уажәы аҩбатәи агәеизҳара дуун абас. Иаҳҭахын ҳаибабалар ҳанаауаз, ус иабаҳҳәеит ҳанеиԥырҵуаз. Аха иалымӡит, уажә иахьа еиҭа агәырӷьара ду ҳзаарҵеит. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәа ранацәа ргәаҟаҵара, маҷк иадымхаргьы рыпроблемақәа рхаршҭра, ргәаԥсахра хықәкыс измоу апроект 2023-тәи ашықәсазы акультура-уаажәларратә еиҿкаара «Кьараза» еиҿнакааит. Анаҩс аҳәынҭқаррагьы финансла ацхыраара аҭара иадгылеит. Наталиа Александр-иԥҳа Милованова абас илыӡбеит абри аҩыза апроект еиҿаҳкаарц. Аветеранцәа, аинвалидцәа, анацәа рыӡбахә еснагь иаҳҳәоит, аха зыԥшәмацәа ҭаханы, ҩыџьа-хҩык ахәыҷқәа зманы, рымацара ршьапы иқәзыргылоз анацәа, убарҭгьы ртәы ҳазхәыцырц ҳҭаххеит. Самшитовая роща иахьнаҳгаз уагьы анапхгара иҳадгылеит, иҳацхрааит аиҿкаара «Иҭахаз рхәыҷқәа» ҳәа ахьӡуп. Дара асписокқәа ҳзаарышьҭуан, нас ҳара иалаҳхуан ҳәа акәымкәа, зегьы ҳарзасуан, иақәшаҳаҭхаз ҳгон, избан акәзар, ақыҭаҿы иҟоу аԥҳәыс аҩны ааныжьны лцара еснагь иуадаҩуп. Иақәшаҳаҭхаз зегьы ҳгеит. Аибашьра ҟалаанӡеи уи ашьҭахьи ҳәа зыԥсҭазаара еиҩшахаз аҳәса ирзырхоу апроект ари ашықәсазгьы ацҵара азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Асмаҭ Гәниаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҳазҭалаз амчыбжь азы аҳауа ақәыӷәӷәара ҳаракхоит, амчыбжь актәи азбжазы амш уиаҟара ишьақәгылам. Аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, аныҟә хылоит, аҩбатәи азбжазы еилгоит, аҳаракыра ҭыԥқәеи ашьхарахь рахь асы леиуеит. Уахынла 3-8, ҽынла 10-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.